La presencia de Dios manifestada al pueblo al sonido del shofar, en donde su santificación marca la diferencia. Y fue así que los portadores del arca de Dios caminaban 6 pasos. Entonces él sacrificaba un buey y un carnero cebado. Y David danzaba con toda su fuerza delante del Señor y estaba ceñido con efod de lino. Así David y toda la casa de Israel hicieron subir el arca de Dios con aclamaciones y al sonido del shofar. Segundo de Samuel 6, 14, 16.